balikan. Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan dili paspasama ken bugog kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag wenno paspasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Tenga ti aldaw, para iti aldaw ti Huwebes gagiyem kay Kamsat, 17 ti mabilang iti bulan ti Nobyembre 2022. May danon man rin ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dati apo ni pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz. Kain kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapno da kami apo ti mangidasar kaday di damag nga amumi nga pakasiknan tinaldaw-aldaw ngayon tayo panagbiag kakabsat ken gagim. Padaanan nyo apo, digitin sa ganami nga income iburay wenno intay saritaen pagsisinukatan manen ti kapampanunutan 25 pesos nga bayad ti kada kilo nga bagas gagiyem ken kabsat rugin gagiyem ken kabsat nga madda digitay agdamdamag apay nga iti kadiwalaeng apay nga saan nga isu amin nga pakagatangan ti bagas ket dayto iti presyo na amuyo adapay digiti aglako iti 50 aging gana iti 60 ti kada kilo ti bagas gagiyem ken kakabsat Okay, iti sa baling nga bangir
ni World Health Organization adda detoy balaag na apo nga posible kano nga sulot agserrat ti panagdingeg ti bilyon nga agtutubo iti entero alubong gapu iti panagusar iti headphones gigiyem so nga padaanan nyo apo amangan ta makaala kayo iti sursuro or liklikan detoy digita no nakairwaman nyo ti agusar iti headphones gigiyem ken kabsat deto kit balaag manipud apo iti World Health Organization kakabsat ken gigiyem. Then maki-update tayo apo kadito manen persilapid case dati subpinas ang kanupay nga naawat apo ti suspendido nga Bucor Director gagiyem kamsat nga ni Gerald Bantag. Iri sa bali nga bangir mamati kayuman wenno saan gagiyem ken kakabsat 8 kilo ti kadagsen na nga igat natanggaran wenno nakalapan natiliw iti barangay Ganagan, Bacara, Ilocos Norte. Medyo kakaiba to, kakabsat keng gagayem gabuta dakkel nga igat apo adagiti agkuna nga or adagiti presyo apo ti igat ket umababot sapay ti 1,000 iti kada kilo 800 to 1,000 so no 8 kilo by 1,000 that is 8,000 bayad din ti dua nga kalding maki so padaanan nyo apo ni apo kagawad Pantalyon Rubinyol dito Bacara Ilocos Norte. Then sa bali pa apo dito pamati ti chairman ti Committee on Agriculture eja isanggunyang bayan ti Santa Praxedes Cagayan nga dakkel ti posibilidad nga malugi digiti manalon iti panagmula da panagraepda iti pagay gapu iti nanginaunay nga agricultural inputs sa bagay sa ngapada Cagayan man ken Ilocos Norte ngem ije ngamin Cagayan madama apo ti preparasyon para iti panagraep apo nga dumdumngeg ken nagbibuya so makain naman tayo apo ti chairman ti Committee on Agriculture may nagi di dati nga pamati na tured sipit to na Robert iti panag talon ditoy gapu iti nangina nga gasolina nangina nga abuno nangina nga pagtandaan na kadigitay agtrabaho iti pagtatalunan amin digitoy tampok para di may isang oras ngayong panangidanong karakay programa Damdamag ni Berto. Lily of the Valley. Kalikagom yu kari ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kari ti pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kari iti patpatiga pimusay manipod kababaan ng ganat ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kadig iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay yu iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti dua asangay. Masarakan digitoy iti National Highway Barangay 32 Curopor Bacara Ilocos Norte ken Barangay 3 Abaca Bangi Ilocos Norte. Adanda ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley. Dr. Romel Parico, Lisensyado Abalsamador, Honor Manager. Lily of the Valley. Daytoyen tinurore digiti agisem kari di daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kastameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Agyaman tayo pa po kadito sa mga naan ti TMT Construction Company. Manipod po iti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babaen ken Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando, San Nicolas, Ilocos Norte. Kastapay Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much ken ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner, manipod iti Maui, Hawaii. Pang kami paalayan ni Ma'am Lydia iti Rabi gagiyim ken kamsat. Agyaman tayo pa ken ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No, adili ti marikrik nayo apo nasilulukat ti panag-examine ni Dr. Alan Taylan iti mismo nga St. Camillus de Lelis General Hospital gagiyim kamsat. Thank you iti Pugad Lawin North Courier Service na masarakan ti Balintawag Street iti siyudad ti Lawag para kadiri kayo ipawit, ipadala po, ipatulod karitay kabagyan nyo, EJ Manila, siyudad ti Baguio, probinsya ti Cagayan, ken Isabela, mapanyulay yung pandigita po, ijay Mapugad Lawin North Courier Service, Balintawag Street, Lawag City. Thank you very much. Kada Mr. Joe Agtarap, kan Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ken siyempre, agyaman tayo pa ni Mr. Henry Afaga, manipod na po iti Pennsylvania, Estados Unidos. Okay, makainuman tayo apo ni Apo Konsehal Hill Buenavista, ijay Santa Praxedes, Cagayan, Chairman ti Committee on Agriculture. Ada deti patapatana nga malugi apo digitay mannalon iti probinsya ti Cagayan, agapo kadetoy agtultuloy nga kinangina apo ti agricultural inputs gagayem kay kabsat DJ abuno, pestisidyo, gasolina, petroleum products ken sabsabali pa nga kasapulan ngamin gagayem ken kabsat nangina pati pagtandan apo kadigitay
makitrabaho wenno pagtrabahuin kadagiti pagtatalunan na kakabsat ken gagayem sabagay saan lang nga kagayan ure kada tayo apo dito probinsya ti Ilocos Norte ado apo ti agreklamo iti nangina unay nga kasapulan iti panagtalon gagayem ken kakabsat dita petroleum products dagitay pagra-FM wenno mano-mano o may makitrabaho iti pagtatalunan digitay abuno, insektisidyo, pestisidyo, digita mang peste iti biyang digiti mannalon kakabsat ken gagayem nga mabali na po nga mangitunda iti pannakalugida aglalo tata umararangkada apo diti 25 kilos 25 pesos nga bayad ti kada kilo ti bagas DJ ti may sa kada kiti kontra iti biyang ti agrikultura diti panakaibaba ti presyo nangina ti punam nga mangpataod iti bagas ngem nalaka iti market yun yung problema gagiyem kay kamsat di ba DJ 19 pesos kada nabababapay nga paggatang da iti kada kilo ti irika po ket agreklamo di kiti pada nga mannalon kunada ket lugi awan ti kita iti detoy iti ngamin probinsya ti Cagayan gagiyem kay kamsat December da po nga agmain crop agraep kada tay dito ket second croppingen agbubunubon digiti ni apo Kapitan Teddy Rusqueta dita Dingras barangay Kali Dingras digiti post na nakainuman tepe na minsan idi madamat ti paani na pagapas pa repair na kadigiti pagay na dito problema kunana dito'y nababa nga presyo ti irik gagiyem kay kamsat okay, kitain nyo po, iti panagsasanga, panagkukontra ti programa. Kalikagom digiti mannalon nga maipangato apo di presyo ti irik nga maprodukto da, mapataod da apo iti pagtatalunan. Gagiyem kayong kamsat, kalikagom da nga nangato ti presyo na. Ngem agreklamo met ti publiko iti nangina unay a presyo ti bagas. Nga dahito ti Mesa kadagiti nagbalina po nga kari ti agdama nga Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ipababa na I think 20 sapay giti ti bagana per kilo kakabsat keng gagayem during the campaign ngem tatta adda ti rimwar nga 25 pesos ti kada kilo iti bagas gagayem keng kabsat ngem magatang laeng nga po detoy kadagitay kadiwa. Dito yung probinsya tayong Ilocos Norte, meron tayong kadiwa. Rugideta po ni dating gobernador, ngayon Senador Amy Marcos, gagayem kamsat. And even apo vice-gobernador, at dati, mapanda pa nagilako apo ka rin nagduma nga ili. Okay, may panggapi dito, makagatangen iti bagas. Iti presyo nga 25 pisos iti kada kilo kada iti kadiwa ng Pasko stalls. Nga detoy ket inustudjar in loans ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti nagduduma nga lugar dito'y Pagilian Pilipinas. Ni kadiwa Pasko project ket nairugi po ijay syudad ti Mandaluyong. Kinuna ni ti Presidente nga detoy ket proyekto ti gobyerno tapno matulungan dagiti mannalon ken dagiti aggatgatang. Yung kadiwa nag-start deta apo iti under late President Ferdinand Marcos Senior gagayem kay kamsat so itultuloy dito anak na nga itaket presidente meten ngem dito probinsya nga Ilocos Norte nairugi pay deta apo na aramid deta ito yung provincial government of Ilocos Norte, babaen kini apo senador, dati gobernador Amy Marcos. Gagayem ngem intuloy sa ti apo gobernador Macho Marcos Manutok. Dito yung malaksid itinalaka nga bagas, magatang pay kadagiti kadiwa ng Pasko stalls, digiti ay natnateng nga nalaka iti presyo naken sabsabali pay nga makbakan. Alisto nga nagbalin nga pudno ti kariya po idi ni Presidente Marcos di kampanya nga 20 pesos ti kada kilo iti bagas gagayem keng kaamsat so naipatungpalen palapit na tayo doon kunana sa aking pangarap na magiging 20 pesos pero dahan-dahan lang
aabutin natin yan, pero marami pa tayong gagawin Wala na. Ang dami pang nangyayari at wala naman tayong magawa dahil yung pagtaas ng presyo ng bilihin ay hindi naman nanggaling sa ekonomiya natin. Nanggaling yan sa pangyayari sa iba't ibang lugar na hindi naman makontrol. Exact word ni Presidente Bongbong Marcos. May palagi pa pong edi panawen ti kampanya, dito ko nakita tayo, adda ti karidi ti Presidente nga mapagbalin nga 20 a pesos ti kada kilo ti bagas. Adda sa nga pulo kinupat nga kadiwa ng Pasko nga naggigidan nga nalukatan idlang kalman. Sa nga pulo ket may sa di National Capital Region, may sa ijay Tacloban City, may sa ijay Davao de Oro, ken may sa ijay Coronadal City, South Cotabato. Ni Marcos tinanglukat ti kadiwa ng Pasko ijay Mandaluyong City. Ni Met First Lady Leysa Marcos tinaglukat iti kadiwa ng Pasko ijay Paranaque. Ti inauna nga anak ti Presidente ken ti First Lady nga isu ti Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos ket napanmet iti kadiwa ng Pasko Stall Quezon City idinto nga tay anak na nga ni Semon ket napan ijay San Juan. Ayun, so sa kadiwa muna yung 25 peso per kilo. Dito kadiwa apo ini agsursur dito probinsya ng Ilocos Norte makain naman ko ini apo nalibatan ko hindi aganan nga mapanda ket kunana bagas ti kang runaan apo nga mailaklako gagayem kay kabsat malagibyo digiti agsursur nga taga provincial government idi nga mapapandi nagduma-duma nga ili nga aglako kada gitoy bagas adelata ken kasabsabalipay. Okay, 25 pesos per kilo gagayem kay kabsat at dakarit nga insigida tibiyang ti Presidente kinarit ti Amihan National Federation of Peasant Women ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga aramiden na nga mas sustainable ken accessible ken adupay ti 25 kilos nga bagas nga mailako iti kadiwa ng Pasko Stalls. En parakkel ngamin ti Presidente ti panakaingato o wenno panakailako digiti bagas iti kadiwa Pasko Stalls sa 10 nga lugar dito Pilipinas idinto nga ipetpeteng na nga mala asidegen iti panakaipatungpal tinagbali na karina nga 20 a pesos kada kilo iti bagas. Kaso laeng sang pulo ket may samit pa apo kanong stalls digitay nakakonsentrar ijay Metro Manila. Nabayagan niya panawagan ti publiko tinalakang nga bagas ketita addan ti 25 a pesos kada kilo nga rumbeng nga maipalawa ken maipan iti so amin nga pagtagilakuan no sa dinno nga agbalin nga available, affordable, accessible ken nalawa ti panakaidanon na kadagiti umili segon ken ni Cathy Estavillo, Secretary General ti Amihan dito nga rakurak na ket iti dito laeng aldaw gagayem kamsat. Saan lang dapat ko na nga tokenism bilang kasungbat iti inflation ken ti kumarkaro nga krisis iti makan iti pagilyan. Iti agdama makita ti kapalpakan ti Rice Liberalization Law. Gapo apo ta inikat naikat iti National Food Authority nga retail awen no pagilakwan paggapuan ti nalakang nga bagas nga ita ket na replicate babaen iti kadiwa centers ti Department of Agriculture. Kunana pay nga bumabalaeng ti presyo ti commercial rice no dakkel ti volume deto iti merkado. Kaso maipawil met babaen ti linteg Diyapo iti dahito iket sagabal iti liberalisasyon, importasyon ken trading ti bagas. May nagi dito agtultuloy iti nagbali na panawagan de Estabilio nga ken ti panakangiwat apo iti bantay bigas nga ipaawan ti bisa ti Republic Act 11203 wenno detoy Rice Liberalization Law. Iti babaen ti RA 11203 wenno 11203 mapayagan wenno mapalubusan nga makastrek ti bagas manipud ti sabali nga nasyon nga awan ti limitasyon ti kaduna
basta agbayad da iti taripa, rice tarification. Dito ket problema nga makaapekto met iti lokal nga agtaltalon gaputa bumaba ti farm gate price. Kuna na pa yung aginggang adat importasyon, agsagana ti digiti private traders iti presyo gapu at numaikat ti mandato, gapu iti panakaikat ti mandato iti NFA nga aglako iti nalakha nga bagas gagiyem kabsat iti merkado paulit-ulit nga padpadasen da nga resolbarin neto yung issue nga napasama o mapasapasamak kadito amin nga lugar wino itintero apagilyan bayat nga sumangsango tayo apo iti 14-year high inflation dito pagilyan niya Pilipinas. Kinarit na ni Marcos nga pababaen na iti amin nga presyo ti bagas kadito amin nga pagtagilakwan. Tapnon tigas ta adadapay nga mabenepisyaran dagiti umili. Ayun na. Di ba may ano rin si Marcos kuna na dahan-dahan marami pa tayong tatrabahuhin wag muna ngayon pero unti-unti natin makakamit yan. Parang ganyan po diti nagbalin nga rakura ka ni Apo Presidente Ferdinand Marcos Jr. So from Kadiwa laing nga po nga adda dagitoy. Okay na. Adda na po tilinya tayo ni Apo Konsehal Hil Benavista, manipod po yung Santa Praxedes, Cagayan. Apo Konsehal, naimbag nga malem mo, Diyos ti Agnina, iti ipaay mo nga oras, iti programa tayo, Damdamag ni Berto. Okay? So, madaman sa ti preparasyonen, para iti panagmula or panagraep, dita Cagayan. Apo Konsehal. Okay, sandali lang. Hindi maganda yung audio ni Apo Konsehal. Okay, commercial muna tayo, Maki. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos. Yan po, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinik na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Port State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, itidati ko daw po kay naman tayo ni Apo Sangguniang Bayan member Hil Benavista, manipod po ijay probinsya ti Cagayan. Partikular po kadito umuna nga ili kay abay ti pagudpod Santa Praxedes. Good afternoon. Thank you very much Apo Konsehal itid mo gundaway nga makainumanda kay ti dito nga malem. Maraming salamat po. Good afternoon Apo Konsehal. Good afternoon sir. Okay. So, madama ti preparasyon iti panagtalon dita Cagayan, especially dita Santa Praxedes, Apo Konsehal? Well sir, madaman ti land preparation para kada iti main trapping iti sa marunong nga tawid kasi December na talaga ti planting season dito sa Praxedes.
Okay, okay. Dito'y probinsya mi nga Ilocos Norte, ado di kitay medyo maamak gapo iti nababa nga presyo ti produkto nga irik and nga ato nga agricultural inputs, especially fertilizer, pesticidyo to include gasolina ken patandan. So kasla adda pa nagamakyo nga malugi ti Mannalon na gapo kada gitoy nga maiyap aplikar met wenno mapaspasamak met dita Cagayan na Konsyal. Talagang logging na ti farmer sir, mani po di in-implement at dati papunta ng rice clarification law. Gapo ti kado ti irik siguro ay bagas siguro nga sumsumrek nga gapo iti sa bali nga nasyon. Handamet nga kabailan ti gobyerno nga ibaba ti presyo ti abono. Pastamet kadagiti na dumadupay nga agricultural inputs kasi ti labor, product and gasolina kuliglig. Can insecticide and pesticide sir. Okay, okay. Ada digiti lungalong nga dating rice tarification or dili importation na gapot adalinte ga mangi pa lubos nga maisirek yung uri kasano ti kaaduna nga bagas dito pagilyante nga Pilipinas dito ti may saka digiti makikita nga rason nga narigat iti uno na baba iti presyo digiti magatang uno aggatang iti irik. Dita Cagayan manot ti matandaanan nyo nga presyo ti irik kaudyan nga panaggatang dito agatgatang ti irik dita Apo Konsyal. Dagitoy traders sir kasi yak amono api kasi ti patakaran ti NFA dito Cagayan. Ti ko na ti NFA 19 pesos ti paggatang dahil ti ready to beat. Han mi met amono ton ken kaano nga umaggatang ti NFA di pa ila ko mi nga sigud di traders Mannalon tapno ti kastak han nga bumabajay kalidad na han nga lumagan di presyo nga tinaglabas sa sakmet nga Mannalon 14 pesos ti fresh then 17 pesos ti ready to meal. Nalado lang na may nagdatang 10 FA pero nakalako kami kadigiti trader. Okay, okay. Okay, so detoy ana digiti kasla kada kayo adda kay ti pagpandayan linteg ti ili ti Santa Praxedes. Adda na kadi digiti gakatyo tapnon ti kastakit da maalangon digiti Mannalon gapo iti dati nga problema, especially ti panaka-endorsar na iti provincial government dita Cagayan Apo konsehal. Kas may sa sanggun ng bayan member sa akin ti nararamit tayo kinapunta ti sitwasyon dito Santa Praxedes parte ti Cagayan na amin nga digiti makitaltalon ket insublidan digiti pakitaltalonan da tahan da talaga ket ti talonen ta kasi malugita. Inaramit ko kas may sa member ti sanggun ng bayan sir manipod bay di nagkapek dito rice tarification law. Nagaramit kami kadigiti request, resolution of request nga napan kadigiti na mga ahensya kasi ti provincial government ang nangro na iti regional government. Tapno iti kastagat magkumpleto DJ PNI nga iti da dito da Santa Praxedes kas kuma iti hybrid seed. Pinapudno na ket kami namin nga Mannalon. Jay kasapulan da nga hybrid seed ket na provide met kit di. Ngam dagas na dito abono na itited ti gobyerno ket awan pa iti pagka 10% nga ta dito itited nga pagbagada nga pagsayatan nga manipod iti rice tarification to. Ken may sapay nagaramit tayo iti resolution of request immediately requesting the House of Congress to immediately ratify or amend the rice tarification law. Specifically kada provision nga nangikat ti karbingan ti NFA nga mangibaga no ton nga agipastrek dati bagas ken ton Di kumapo ti sublida. Okay, okay. So agpapada kayo iti panawagan kaya iti grupo nga amihan nga no when ken mabalin may katen deta nga linteg tapnon saan niya agsagaba digiti Mannalon. Okay. So kadagitoy sir, ako nam nga talaga nga
impulangen, inibatanen, di kita makitaltalon, di kita talon, insublidan ka di kita landlords. So, anati nagbalin nga epekto na, kada kita pagtatalunan dito, talunin latan, di kita aking kukwa, di kita nga taltalon, po, konsehal? Well, sir, kan dumapay ka handa nga talagaan nga talunan, sir. Balinan nga pagpastuan da kada iti tarakenda nga baka kada nuwang. Kasi talaga nga handa mapot, sir. Actually 3 hectares kita talunan na rice production. Pinantami kan ni Mrs. ko ti naglakwan kan na bati kan di gastos. Han pulos nga rumuar, how much more kada iti makitaltalon. Kinabot mo na ipagpatalon mi nga sang kabasit kada gito'y tao mi, gito'y kadwak nga, gito'y operator ko, ikakidati talunan damit. Ngam dajay apit da, dajay inotang da kanyak nga inggatang dati di abono, ken inosar da nga nagtalon. May yarik kan dajay na apit, hampay makagudwa iso handa nakabayad, handa pa nga nakaabang. Okay. So kas jiti karigat na. Pati si kapay nga bukod mo di talunem ket nagkwenta ka apo konsehal ket talagahan nga rumar, di naglakwam kada iti produktom. Talagahan nga rumar, sir. Okay. Katanan DJ pundok na kanan mi pa naman enti pa naggagapas. Okay. Apo konsehal, the whole of Cagayan kasta ti mapaspasamak iti biyang ti pagtatalunan, especially di tay tenants ken landlords. Siguraduek, sir, siguraduek kasi adadamad di kitay counterpart tayo, di kitay SB members di Committee on Agriculture kagawin na mga iliti. Kaya pati convention bigat at pinadamag kami. As jemat nga talaga ti predicament talaga loging. Okay. So anati nagbalin nga alternatibo wenno sukat di pa nagtalon kada gitoy nangipulangen iti talon da kada kitay apo wenno landlords apo ko konsehal. Da kami nga nagpatalon yan kita kakadwak iti parte ti Cagayan na dumaduma nga parte ti Cagayan. I-convert mi pekit din nga fish pond di ado ti danom na. Talaga nga kami kayat nga talaga ti agtalon ti nalawas at talaga nga logi. So i-convert nila engan nga fish pond. Mga nilas pa nga okay. Di kad fish pan, di kitay na nadanom nga parte ti pagtatalunan, then pastuan, di kitay bangkag wenno nangangato nga parte na. Apo konsehal. When exactly. Okay, apo konsehal, maraming salamat. Iri inted bagud daway nga makainuman da kay dato yung aldaw di programa tayo damdamag di Berto. Thank you very much. Apo Sangguniang Bayan member Honorable Hill Buenavista, sir. Thank you. Thank you, Mr. Thank you. Kita nyo, dakdakis man yan po. Ije Cagayan na nalawa po ti pagtatalunan Cagayan Valley. Nalawa ti pagtatalunan dita Cagayan. Agdamag kayo kaditi Tagalawag City. Ada diti taga Syudad Tilawag nga makadanon da po ije Cagayan tapno umanglo mapandamaki gapas kada daamin namin nga patrabaho. Tapos nalawa ti pagtatalunan dita. Ngem DJ apo nga namuan tayo kakaiba. Adon di kita mangiritira, mangipulang ka di talon ka di kita when batandan, apo landlord, apo taapok ti talon, saan ako niya agtalon na, jak talunen de ti talon mo, nyamingket, jak met maparwar ti magastok punak, into nilakok di kita apit ko, ganon, ni apo konsehal, dabukod na nga daga, ngem kaskas di, saan na lata maparwar, di kita katalunan na, pinautangan na idati, paggatang da ka di kasapulan da, dandan ni di da makabayad, di da pa'y makaabang, dati renta di daga, gagingim kay kamsat. So dati apo ti mangi paniknek, kadati dati rumrumwar, nga adu nga mannalon, ti saanen nga mayat nga agtalon, even anak ni mannalon. Iso nga ti aramiden ti
ti Department of Agriculture tapnon ti kasta ket maka ano da maka mamentener DJ ray ti panagtalon mechanize da po agi bumbunong da kadigitay makinarya gaputi kumapkapsot nga labor force iti pagtatalunan. Okay, so padaanan niyo Apo. Isaruno tayo nya kay naman ni Apo Pakagawad Pantaleon Rubiñol, 8 kilo nga igat na tanggaran ijay Ganagan Bakara. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin search and destroy nga muna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic hypertension alnat tayo dito may iwasan talaga ora na niyo di lamok ket dalatad ta. So importante kung tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po digiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic hypertensive ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue tanda digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamet nga makarik na ti madi. So again Sir Robert importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy. Tintay pa nagpipinadamag. Thank you very much, Pai. TMT Construction Company, 48A, Kabungaan, North Lawag City. Thank you very much, Ma'am Erlinda Ferminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, manipo iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bakara. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Tipugad Lawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Mr. Henry Afaga iti Pennsylvania, Estados Unidos. Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner iti Maui, Hawaii. Ken ni Vice Mayor Honorable Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, tuloy-tuloy. Okay, Apo Kagawad Pantaleon Rubiñol sir, magandang hapon Thank you very much ititad mo nga gundaway. Medyo nakigtutak kadeti kadakkel deti natanggaran yung nga igat. Ijay Ganagan Bakara. Ipaniknik i-confirmar mi man ka. Paiso nga 8 kilo. Deti nga igat. Apo Kagawad. When sir 8 kilo sir. Ken hanay ijay Ganagan sir bale Sitio Barangay di Barangay Kabarwan no ka di nakalanda sir. Barangay Kabarwan. Okay. Okay, so anat pinang tanggar ko nam, tanggar. When sir, tanggar sir. Okay, di ba DJ tanggar ket diti parang net nga maipaayos ay sabat hindi ayos tapno digiti aganod nya mapan digiti lames. When sir. Okay. So dito the first time nga dati kasta ti kadakkel na nga maala nga igat kadeta nga paset ti karayan. Ano dito diti Bakara River? Sir bale ete wag sir kanayon di impos ko man di sir di ato ti basura na. Yung di bababan. Okay. Hamit nga ka diti diti waig dita mapan dita Bangsirit. Haan. Sa Bali? Hanser. Sa Bali. Okay. So, DJ, natangga. Si bibiyag pe lang, iti maala da. Maisangat da, dito yung igat. Si bibiyag pe lang, sir. Uri, iti ting-ting likat si bibiyag pe lang, di sir? Okay. Okay, so, anat namayan nyo? Inlako yo? Nagbibingayan nyo? Inlako na sir, dito yung nakaala. Okay. Ay, saan niya, ngam kadwam, di nakaala? Kadok no kamat lang sir. Okay. Dati niya agtang-tanggar da?
When, sir? Paano ba yung, hindi tanggar, iwayat mo, ipakat mo nga kunatayo, iti rabi, ano, then mapan mo sangatin iti parbangon. When, sir? Okay, Di ka lang sabi, nagpakat, sir. Nagpakat. Anat na ganda, deti kabaranggayan yung nakatanggar. Yumer Bartolome, sir. Awan di tatata, apo kagawad, saan mo kadwa? Awan, sir, DJ Balay, sir. Okay. Okay, sumanot naglakwan na, kadeti agdagop ti 8 kilo nga igat, apo kagawad. Jakman amo, sir, to di kami pa nagsarita tamagtutuno ko, sir. Mano ti per kilo no daglako di dati igat kasi I think 800 to 1,000 di kiti kiwet kada bababasit, di ba? Na mga sangaribo no ka, sir. Dapat no daduma dapat di kiti kasta. Pasare 1 2 kas jay. Okay. Aside ka deti igat nga naala na dapat sa bali nga klase ti lames. Adda, sir, kipi, sir. Okay. But dito lang ti kadakkelan. Kadagi jay aside ka deti na tanggaran na apo kagawad. When, sir? Talaga Okay, so no 1,000 ti per kilo, that is 8 kilos sa teko na kitayen, baka mapan iti 8,000 nga nakailakwan na apo kagawad. When, sir? Mapanakas din ko, sir. Okay. Deti nga waig maibilang or nalames wenno aduti makalapang kadeta nga waig apo kagawad. Dumot, sir, nagruna idi hanapin lang kasi titi ko, di dati nga kali na nalamlamas pa idi, sir. Okay. Okay. So kasano la tiragragsak na niti maala na dati nga kadakkel ti igat 8 kilo. Nervyos na kano, sir, at talang wat makalatikas di kadakkel na, sir. Okay. Okay, Apo Konsehal, thank you very much. May bagam no, dapat na bati ta may kami man makiuraga. Hello. Pero, sir, tingnan ko mag-isa. Okay. Ay, magkanto, sir. Hello. Okay, thank you very much Apo Kagawa. Ditintad mo nga gundaway nga makainuman da ka iti detoy nga aldaw iti programa tiyo damdamag ni Berto. Thank you Apo Kagawa da Pantaleon Robiñol. Sige, sir. Thank you much, sir. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay din to kalipatan nga serbisyo kari pimusay ngay patpatigyo ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti dayta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti de kalidad a kagamitan ken empleyado para iti serbisyo ngay paida. Lily of the Valley. Rangtay ni ayat para kari iti patpatiga pimusay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi payan ti makapne ka pa nagserbi. Ipaay ti din to kalipatan na serbisyo kada iti minatay babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatay yu iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley kadadaan ti 2 asangay. Masarakan di gitoy, iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan dati telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when yu anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asinig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga bridge. Nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, maraming salamat. Tuloy-tuloy. Adapin na batbati apo nga 8 minutos kasanguanan ti oras tayo nga alauna. Idideto yung malim. Padaanan nyo apo ti programa tayo ti na palabas. Ibasa tayo apo dito surat nga na kay palaunan manen ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Ti maysa nga pagayam. Dito ti napili tayo nga surat nga ibasa ita apo. So padaanan nyo. Okay, kabayatan na ada dito nagbalin na po kas na balaag. Manay po dito World Health Organization, WHO. Ngamin, ada ti pamati when no makitkita ti World Health Organization nga panagpeggad when no mabalin nga panagsulot, panagsulpeng at ti umabot ti may sa bilyon nga agtutubo iti entero alubong gapu iti panagusar iti headphones ken yaatendar kadagitay wenno ipapan kadagitay lugar nga napigsa unay ti ununi wenno tuktukar or anyaman na po ang kas kumakadagitay concert parties gigiem. Dito iti rimwar iti nasao nga panagadal ngayon na panagadal iti kalman Nobyembre 16 babaen ti panangidaulo ti World Health Organization wenno WHO. Iti analysis nga inparwar ti BMJ Global Health Journal manipud 30 ket 3 agad-adal nga parwar apo iti biyang ti English, Spanish, French ken Russian iti napalabas nga 2 nga dekada sakop ditoy ti agarup 19,000 participants nga agtutubo nga daan iti edad manipud 12 aging 30 ket 4 rumrumwar ti 20 ket 4 nga porsyento kadagitoy ket adda iti natalged nga wagas iti panag dingeg usarda dagiti headphones. Idinto nga ti 48% met kadagitoy nga na-expose ti saan nga natalged iti level ti ununi when uni kadagitay entertainment venues nga kas ti concerts ken dagiti nightclubs no pagtitipunen detoy nga in maiparwara panagadal babaen iti World Health Organization umababot iti 670,000 aging gana iti 1.35 billion nga tutubo
ti mabalin apo wenno agpegad ti panagdingig na wenno digitoy ket agsulpeng gagayem ken kamsat wenno saan na makangeg. Gapoy di detoy nagpalagip ti Lauren Dillard audiologist ti Medical University of South Carolina. Ini kauna-unaan nga aramid iti nasao nga panagadal ket daytoy ti kapipintasan nga wagas tapnon ti kasta makisayan ti panagpegad ti hearing loss. Digitoy ket makisayan ti volume digitay headphones nga digitoy ket agdingdingeg kadigitay wenno liklikan dati at idugunay panagdingeg wenno yab ababada DJ oras gagayem ken kakabsat. So DJ apo ti nagbalin nga doktal ti World Health Organization seknan apo kada ti panagusar iti headphones. Kung sabagay yung mga headphones yung cellphone di mo susaran di headphones yung mga disc jockeys, DJs, anchors iti radyo and even television sa dati makikita ka ori ti kastudio iti aramid ti apo di vlogger agprograma agis usarda iti headphones gigiyem ken kamsat. Amoy di adda kiti radyo medyo adda pa nagpipinapilit mi dita talaga nga i-require na kami nga headphones gigiyem kamsat dihan kami pa nga televice DJ radyo nga nagpatrabaho ak gigiyem ken kamsat nabudo nga talaga kay lalo no anya nga headphone gigiyem ken kamsat parang so itatapo adda ti rumrumar nga kastoy nga panagadal nga posible nga agsulpeng apo digiti tattao nga managdingeg usar ti headphones gigiyem even tawag di ba maki adda digiti may makita tawag no ka naka headphone da ang gigiyem kay amsat. So ti makita apo ti biyang ni Lauren Dillard, may isang audiologist di Medical University of South Carolina, gigiyem kay kamsat nga isu iti kaunaan nga addaan ti kastoy nga inyuswat nga panagadal gigiyem ti kapipintasan nga wagas tapno maliklikan ti nakapukaw ti panagdingeg gapu ti panagusar iti headphones ket ibaba DJ volume di headphone gagayem kamsat or DJ gadget or your monitor kamsat ken gesdan apo di atidugunay nga panangusar iti headphone nga pagdenggan kadigitay anyaman na kayat nga dinggen especially music kamsat ken gagayem together with calls no daduma ket mas kay di naka-headphone dapat digiti naka-headphone nga maturog di ba maki nakasuloob di headphone da gagayem ken kamsat. So deti apo paggiin na dalan tayo ken detoy napateg nga palagip kada day amin tamom no sulpeng ka apo nagrigat ka nga kasarita nagrigat da ka nga psenyas nagrigat ka nga ken kasla awan serbiti adda makitkitam ngem awan mangmangig mo balgipyo deti kanta ni Freddie Aguilar nga bulag pipi at bingi gagiyem ka kamsat di parte di kanta na ket ano sayo ang musika kunana sayo ba'y mahalaga matahimik mong paligid awitanay di mo marinig kunana ni Freddie Aguilar gagiyem kamsat pero adda di parte na apo mapalad ka kaibigan napakaingay ng mundo kunana gagiyem ken kamsat napakaingay mapalad ka kaibigan napakaingay ang mundo walang daing walang gulo kunana ngem DJ apo et parte la DJ kanta imahinasyon gabuta na compose di nga kanta imahinasyon gagiyem kay kamsat ngem no sikakit si bibiyag nga di makangeg apo mabalin niya tama ni Freddie Aguilar nga kunana mapalad ka o kaibigan napakaingay ng mundo kunana gagiyem ken kamsat but no talaga nga pipi ka or mute or deaf di hang ka makangeg gagiyem ken kamsat awanen hamo nga maganas ti agbyag mabalin niya dapat digiti mailangi ka hindi yun kasarsarita deta di lang arod makangegen or otherwise voluntaryo talaga di da kakasarita abay
mabannog dyan makisarita keng ka, nga aksensen niya sa kaabsat keng gigiyem, iso nga, napimbindas nga, liklikan na kanya kasarita, nga numabalingket at da pangibalandraan na dyan kayat na nga ibaga keng ka, tap nun isunti, agrigat nga mangisinyas keng ka, di ba? Para may translator, Maki, ha? May mapasama. Kaya so, dito po, teko na ako napatig unay. Especially apo kada tayo nga naganak ka, nga bilinin tayo. Di kita anak tayo. Babayan niya po kada tayo palagip ni Lauren Dillard o geologist. Liklikan tayo apo dito ng ato nga volume no agusar tayo ti headphone ken masapol nga ibababatay di oras, ibasbasite di oras nga panagusar ti headphone. But pagka sa trabaho ka, yung trabaho kasi kung minsan, especially radio, gagigim ka sa nasken nga agusar ka iti headphones. Even pilot, di ba? Yung aeroplano, the headphone da dito kakabsat kang gigim. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras ti dating aldaw para di programa ti damdamag ni Berto. Dito po ti pagayam mo ni Robert Berto de la Cruz. Ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes ti amin na sapada. Agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di paspasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken unay di balasyo tawa. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipat. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Iti dito yung programa. Damdamag ni Berto. Rangkay ti publiko. Adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyan, may lamok ket at dalatad ta. So, importante kung na tayo, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, ginaturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga kung na tayo mo yan. Blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makagkagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsadan nagurigor andamit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.
May kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo iti nagasat nga malim ti Webes tay amin na sapada. 17 ti mabuilang iti bulan ti Nobyembre 2022. Idanon manen ti ENR Online, ti sabali pa nga parang ti programa tayo, ti napalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Idanon mi ti may isang oras para di programa tayo tinapalabas. Ngayon kasangwanan ngayon tayo rugyan nga ibasa dito surat nga naipatulod manen di programa tayo para iti dito nga manem. Anakay palaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Agyaman tayo kariti sumaganad. Ti TMT Construction Company, ti Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City, babaeng ka ni Honorable Telwin Tapawan. Agyaman tayo pa kay ni Miss Ma'am Erlinda Ferminhood, nga taga-barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Onofre Durupan, manipo diti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipo diti Honolulu, Waipahu, Hawaii. Ni Ma'am Millie Espirito ken Mr. Millie Espirito Agtarap ken Mr. Joe Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Henry Afaga manipo diti Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner iti Maui, Hawaii. Ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Ken ti Pugadlawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street ti Siyudad Tilawag, babeng ken ni Engineer Neil Jose. Digidiketyo nga ipatulo da po ijay Manila, ijay Siyudad ti Baguio, pakiramanan ti probinsya ti Isabela ken Cagayan, sindadaan nga pagkipawitan digita ti Pugadlawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto balipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort, masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Indayon kakailian, pare ti dinto balipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City, Sauyo, Fairview, Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito City Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. At nga rin papagayam ngayon tay ibasa dito'y surat nga nakay palaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat. Ti surat ket na ipatulod babayan iti maysa nga pagayam nga kayat na iti paawagan iti tangatang iti nagan nga Zenaida. Naisaguday iti sagurat ni Zenaida, tinapalabas ko, Manong Robert. Edanon ko tinabara kablaw ko ken ka, Manong Robert. Nagasatak ta natumpungak ti ayan mo. Tasipo dawan ka ni ti radyo, kailiw ko met tabuses mo kabsat. Ketagyaman ta napanunutam deto nga programa. Ita adtuyak nga umayagkamang ken ka. Tapnon ti kasta, edanon ko met. Tinapalabas ko. Napalabas nga ni kaanuman siguro, jakton kalipatan. Jakmet lipatan nga kablaawan di pada kadumdumngeg. Agbuy-buya di deti nga programa. Manong siyak ni Zenaida. Seni ti adadda nga awag dagiti kaubingak kanyak. Kenure dagiti kakabagyak nagbalin nga kay eskwelaak kang runaan na ti ama kininak. Zeni, no awagan dak. Sublian ang takabsat ko, idi nagdupuor ti dakkel unay a problema, idi kinataok kabsat. Nasapa kasi ni Rek tilubong ni Ayat, Manong. Adak pa lang iti third year college. Nakaado ako ni tinagbalin na boyfriend. Tidamok siguro kung diya kagriro ket iti third year high school. Nadaan ako niti kinayan Ayat. Wenno tay makuna nga puppy love. Ket di ta tumapugak iti kolehiyo. Babayan ti panangikarkarigatan dagiti naganak kanyak. Nagtultuloy ti irurwar isi serrek ko kaditi relasyon edebiyang dagiti lalaki. Ket maysa ditoy kadagiti pasamak ket isu iti panakay pabusoy ti kinababaik kadagiti nakarelasyon ko. Agingga nga idi adda ako iti may katlo nga tukad ti kolehiyo. Ditoy nga naaddaanak manen iti relasyon. Daytoy manong ket ni Diomedes. Ni Diomedes ket kaubingan wenno kay eskwelaak. Nagkakaubingan kami agamu kami gaputa agnaedlaeng iti bangir a baryo wenno kaabay ti baryo mi. Nga isu siguro met tinakasirsirpatan na kanyak. Manong ko. Dita kabsat nga naipabusoy ko ti bagik ken ni Diomedes. Nagbalin nga naragsak ti relasyon mi. Kagiddanen iti panaglablabes mi. Nupay agad adal kami pay laeng. Saan nga naalwadan wenno jak naliklikan. Nagbunga digiti aramid mi ken ni Diomedes. Nagsikugak bayat nga agad adalak, Manong Robert. Edi pudnok ken ni Diomedes ti sasaadik gapot sa anakon nga sinarungkaran ti agbinulan niya sa nga ilik. Diomedes, anya nga din ti aramidin ta.
sigurado nga, agdadagsen akon. Gaputa, sa anak meten nga sinarungkaran ti. Panagbinulan niya sa ngailik. Kinunakken ko ana. Saan ko nga ninamnama ti sungbat ni Diomedes, Manong Robert? Ti amukit talaga nga patpat gennak, wenno ay ayatin nak. Gaputa, amuna idi nga adaanak iti mununa nga boyfriend wenno kaayan ayat. Ngem nagdatdaton latta ni Diomedes, nga kunana, maawat nak, nulakit dita. Awatek ti panagayat na. Ngem idi pudnok nga agdadagsen na kastoy di iti nadagsen nga sungbat na. Anya ita nagdadagsen ka? Anya ti aramiden ta. Di mo kunain nga. Parigrig ko ti sikug ko. Adaking kadeta. Kinapi nga siyak ti pangibagaam. Apay ti amom, saan ko nga amo nga adun nga lalaki ti naglabas ken ka? Anya ti amok. No siyak wino saan ti akin puto ti deta nga deti saklulom. Tungpae din ni Diomedes, Manong Robert. Ngem naalistuan na nga tiningel ti pungwa-pungwan ti imak nga aking kanawan. Minesmesan na ti urela. Inya sidig na ti rupa na iti rupak ket kastoy di iti balikas na. San nakapadpadasen nga dangran? San nakapadpadasen nga tungpaen mo na niya laditan? Saan ka mamak? Kugtarang ka no kunak, kugtarang ka gaga. Saan ay nga husto ti kunak? Mano nga lalaki ti mun unang imsya. Amok ayano, agdub-double cross ka? Amok ayano, kalpasan niya agkanaig takit, mapangkay iti sa bali? O wenno kalpasan niya nakinaig ka iti sa bali, ket umay ka kanyak? Anyan kabsat ko. Inakal ko ti imak nga mesmesan ni Diomedes. Tinalikudak. Intaringting kun ti pimanaw, kagiddan ti panagarubos dagiti luwak. Manong Robert. Mapanpanunot ko idin nga gudasen ti bihag ko. Kaya riga kon tinaibad-dibadek ti kalintigan na, wenno dayaw na. Gapu iti nagbalin niya pa nagsasao kanyak ti kaya nayat ko nga ni Diomedes. Asin no ti pagkamangak? Asin no ti papanak? Asin no ti makasulbari ti problemak? Nagawid ak iti pagtaengan mi, Manong Robert. Nakadlaw ti inak kanyak. Apay nga kasla naliday ka. Sinayda. Ada ka di problema? Wenno da ka di problema mi ti pagadalan? Ibagam kanya kanak ko. Amangan no makaturong aking ka. Minatmatak ni nanang. Bayat ti panang perpering ko iti inak. Jakon magawidan. Agarubusen digiti luak. Nasdaaw ni nanang ko, Manong Robert. Apay anak ko. Apay ngagsangit ka. Anya ayat ti problemam. Dakkel ka dila unay ti problemam no. Ibagam no adda tinang lukukin ka. Saan nakabumdeng ka mapamangsidir no. Mangireklamo no adda tinang lukukin ka. Kinunana. Ni nanang Manong Robert ket may nga istrikta. Kada kami nga anak na. Na istrikto. Ken maibtur na ti mapan maki rinnikyar no kasbilang. Kasta ti kinatao ti inak. Ure ti amak at damet ti natangken nga pangideng na no iso ti mangideng. Anya ti problemam sinayda. Ibagaman ako. Aping agsangit ka. Nagdumugak. Nagdumugak ngem jak kayat ti umasideg iti inak. Ngamin kayat kun nga ipudno ti agda mga sasaadek, Manong Robert. Agtimek ka, agsao ka. Agsao ka tapno amok ti aramidek. Panangpilit na kanyak. Nanang pakawanindak.
pakawanindak ko ma. Agpudno ka man sinayda. Natangkenen ti balikas ni nanang, nga saanen nga kasla, ay-aywen naktapno ti kas ta ibagak ti problema. Agpudno ka man sinayda. Aping agpakawan ka. May salaing ti kayata sa wen nga ti anak ka babae ket dumawat iti pamakawan. Iti mismo nga naganak ken ko ana. Pakawanin nak ti Dios no pumudno ti atap ko nga mamanganta. Nanang, pangasim pakawanin nak. Anya ti pang pakawanak ken ka, mabannog ako namang dingdingi, giti pa nagpakpakaasim. Ibagam, agdadagsen ka kadi, dinirektanak ti inak, ureak lang nga medyo nakigtot ken kasla na iparusisi iti dagsen ti buses na, Manong Robert. Nagdumugak kenintuloy ko tinagloa. Inasetganak ti ina ket pinagalabat na digiti dua pingping ko iti tungpa. Mangibabaing ka nga babae. Apay ngay naramid mo ti kasta. Asin no ti nakaputot ken ka. Asin no ti amati. Inawem mo no, sikog mo. Maplenga kun Manong Robert. Kayat kunti, umadayo iti ayan ni nanang tapno ag sardengen. Mabainak unayen kadagiti karuba nga mangigna tinapig sa abusos ti inak. Nagtaraya kasimrek iti kwartok ket inlak ko detoy. Ditoy nga nagsangsangitak. Kagiddan ti panagsangsangit ko ti panakariknak. Tinaapges anatong paarupak, Manong Robert. Napalabas ti sumagmamano nga oras, nagsarding metlaing ni nanang. Nga kasla agbirbir-it, gapoy ti pungtot na kanyak. Ngem, akigtutak laingen, edi matugtug manen ti ridaw ti siled nga ayan ko. Saan na buses ni nanang? Busesen ni tatang. Nagsiddukerak pagayam ko. Etiruar kastoy di kiti balikas. Lukatam tiri daw sinayda. Kinagsarita ta. Anya deto nga inaramid mo. Ibabain mo ti pamilya tayo. Ibagam no asin no ti akinaramid iti deta. Tama pamidan nun eh. Saan ko nga mo ti aramide kiti dedi agundaway. Numabalin aputekon di kiti lapayag ko nga makangeg edi balikas ni tatang. Agpangpang ta deto eh. Ipangpangtana nga laksiden dak kano wenno pagtalawin dak kano no saan ko nga ipudno no asin no tinagkaalaak iti sikug ko. Wen kabsat. Imbes nga lukatak tiri daw nagpanpanunutak no anya ti aramidig. Agingga nga nakapagdesisyonak nga orayek no anya ti pangidding digiti naganak kanya. Ket no pagtalawen wenno laksiden dak. Awati kasi pupuso. Agpanawak nga uray awan ti amok apapanan wenno pagkamangak, Manong Robert. Napalabas nga ta tinwa nga aldaw. Awan met digiti mangig ko. Nga kasla balikas manen datatang keninanang. Sa anak met din nga nagsubsubli ti pagadalan gaputa amok tumet lay nga jak maituloy. Aglalalo no madlaw ton ti sikug ko, Manong Robert. Agtrab-trabaho aklat ta ka diti arami diti balay. Ngem natamnay ti amak keninak kanyak.
Edi ababa panao awan ti panang pagpaguni da kanyak. Edi dedi agundaway. Edi may isang aldaw da kiti lawlaw ti balay mi ngagdaldalos wenno agsagsagad. Addamet ni nanang ti ammo kiti uneg ti balay. Edin to nga ti amak ket napan iti pagtrabahuan wenno kataltalunan. Edi malpas ko diri sagsagadak. Simre ka kiti balay. Anyan nga si daaw ko Manong Robert. Nabalkot digiti arwatek babaen kadagiti plastic abag. Makitkitak pa'y tipungan ken ti ules ko. Tallo amin nga balkot. Wenno, bags digitoy. Inasetgak digitoy ta kayat ko nga penken. Ketjak nagriro. Tipungan ken ules ko ti akin rabawen makitkita. Aging gakabsat ngay masideg ni nanang kanyak. Ket kastoy digiti balikas na. Siya kon tinangirubwat ka digiti arwatem Zenaida. Siya kon tinang balkot ka digita. Amin nga nagyan iti basit nga aparador nga arwatem, ada amin dita. In batik digiti ginatgatang ko aparakin ka. Tsaka mo no dapay sabali. Nga nagigatang ken ka. Anya ti kayat yu asawen nanang. Nagtulag kami ti amam. Gapoy ti agda mga sitwasyon mo. Agtalaw ka ni ti deti nga balay. Agtalaw kay ti deti nga balay ket mapam mo isang pet ti bagim. Iti lalaki nga nakaputot ken ka. Pinerdim ti talekmi ken ka. Di mo inilala di ti sakripisyo mi nga mga patulod ken ka iti pagadalan. Saan nga adal tinagunod mo iti pagadalan wenno eskwela. No diket asawa. Sikog mangibabain ka. Si kamit lang ti makaamuno sino ti ama ti adday ti saklulom. So nga dita, alaem digiti arwatem ket tumalaw ka. Mapangkay ti lalaki anak kasigugkeng ka. Bani po dita, saan ka na kaming dito yung pamilya? Laksiden da kanya anak. Kinunana ket limikuden. Kamakamik ko maidingem, amok nga nadagdagsen man ni nabalikas ti paay na kanyak. Rimwar iti ridaw iti kusina ket nakitak ti aliwit na nga imadayo iti balay. Nga siguro ket mapannadanunen ti amak iti mismo a pagtatalunan. Nakalwaak Manong Robert. Anya dayto yen Diyos ko. Nga inted mo agasat ko. Anya dayto yen Diyos ko nga naaramid ko. Apay nga siyakpay. Kinunkunak, simre ka kiti banyo ket nagdigusak ngem bayat ti panagdigdigos ko, makisalsalisal ti luwak, edi danom nga pangbuggo kiti si bubukel abagik Manong Robert. Edi rumwara kiti banyo, pinadas ko tinapan iti kusina. Taamangan ko nak no adamet ten ni nanang wenno ni tatang. Kayat ko ti makisarita, kayat ko ti agpakada. Ngamin nabukelen ti desisyon ko nga pumanawak, nga kasi ti kunak. Awan tiniure may sa atao, ore di ti kakabsat ko awanda. Pinatuloy ko nga rod Manong Robert tinagpiles. Ket ingkeddeng ko nga pumanawak iti balay. Pinilik ti basit laeng nga arwatek manipod kariti tallo nga bags. Engkarga kiday ti basbasit nga bag ket isuda ti binaklay ko. Wenno daytoy ti binaklay ko, bayat ti irurwar ko iti pagtaengan mi, Manong Robert. Kasangwanan niya ituloy tayo ng ibasa dari surat ni Zenaida. Agyaman tayo di TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan, North Luwag City, babaeng ka ni Honorable Telwin Tapawan.
Thank you very much kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood, manipod tinaglikwan Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Honorable Vice Mayor Napoleon Hernando iti Ili ti San Nicolas. Ni Mr. Loreto Tamayo, manipod iti Waipahu, Hawaii. Ni Mrs. Lydia Raquel ken Gigi Raquel Turner, manipod iti Maui, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, ti Ciudad Tilawag. Kastapay, ti Pugadlawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City, para kaditi kayo ipatuluda po, kaditi kapamilya, kakabagyan nyo gagayemyo, di Manila, Ciudad ti Baguio, pakiramanan, ti Cagayan, ken Isabela, mabalin nyo mapanipawit di kita, iti Pugadlawin North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Kanagyaman tayo kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iva Beach, Hawaii. Lily of the Valley. Kalikagom yu kadi ngay paay ti dinto kalipatan nga serbisyo kadi pimusay ngay patpatig yu ti biyag. Lily of the Valley ti sumbat iti deta. Makapnek a serbisyo para iti minatay, gaputad danda kari iti di kalidad a kagamitan, ken empleyado para iti serbisyong ipayda. Lily of the Valley, rangtay ni ayat para kari iti patpatigapi musay, manipod kababaan hingga ti kangato na kalidad, pada-pada nga hindi ipayan ti makapnek a panagserbi. Ipaay ti dinto kalipatan na serbisyo kari iti minatay, babayan ti Lily of the Valley. Ti Lily of the Valley Professional Memorial Care, ipaay dari iti sumaganad, mortuary, chapels, and cremation services. Mabalinda pa yung mapanyawid di iti minatayo iti sa bali alugan. Ti Lily of the Valley katandaan ti dua asangay. Masarakan di ito'y iti National Highway, Barangay 32, Kurokor, Bacara, Ilocos Norte, ken Barangay 3, Abaca, Bangi, Ilocos Norte. Adaan ti telephone number 0918-967-8215. Lily of the Valley, Dr. Romel Parico, Licenciado Abalsamador, Owner Manager, Lily of the Valley. Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin di panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadag iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Ciudad Tilawag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy di imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae, kastamit ten di ladies sandals ken sapatos.
Adan dapay kadiri cosmetic products, Ore Jewelries, Ken Bags, Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarog, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan kami Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nakadano na kiti sentro ti lugar mi. Manong Robert, awan ti ammo katurungen. Awan ti ammo kapapanan. Agingga nga napanunot ko ti mapanmetlay nga kamang iti balay ti kayanayat ko nga ni Diomedes. Natureda ka mapankabsat gaputa. Siguradok nga isu ti akinaramid wenno akin puto ti adday ti sakludok. Ngamin nabayagin niya nagsina kami ti mununa nga boyfriend ko. Ede aklunek ni Diomedes. Ngem kinapudno na amuna nga adda ti kayanayat ko idi. Ngem nagtultuloy iti panagrayrayo na kanya. Agingga nga inaklon ko. Dita kabsat nga. Tinalantan ko ti dalan nga mapan iti mismo nga pagtainganda. Adayo akpay masigurado kon. Wenno, adayo akpay iti paraangan ti balayda. Makitak nga adda tao. Tinardaras ko ti nagnatap no makasidegak ngayon sigida. Saan na ka nagkamali? Ti ina ni Diomedes ti adda iti sango ti balayda. Nana, adda ak. O apay nga adda ka? Kinunana, kayat ko kumanga kasarita ni Diomedes. Ay kat, awa na. Rimwaritay. Iti makasangpet nga gabuti pagadalan, rimwar. Anya ka di nga minti bagamaya. Nana, da kayo ti pangibagaak. Agdadagsenak, ket ni Diomedes ti ama ti adday di saklulok. Kasla nakigtot ti ina ni Diomedes, itinangig na kanyak. Anya? Ni Diomedes nga anak ko? Tinakaputot keng ka? Ha? Basta kadilatan nito doon mo sino nga lalaki ti nakaputot keng ka? Laglagi pa mga agad-adal ti anak ko. Saan niya ti panagasawa ti arapaap ko keng kuana? Arapaap ko makaturpos iti panagadal ni Diomedes. Ket no sika, awan ti panggep mo nga mangiturpos iti panagadal mo, makamuka. Ngem saan mo kumangiramraman ti anak ko? Pangaasin.
Ang emisuti ang kinarami, disuti. Agayan ayat kami amuyo de, tataw mo umayak met dito'y balayo. Hindi tangarod ti Jack maawatan ken ka. No anya ti klasem, no kinataom, no anya ti kinababaem. Umay ka dito'y balay, agpupupok kayo ti kwarto ni Diomedes. Kasta ka diti aramid, tinasayaat nga babae, may isang estudyante nga kasken ka. Kasla arig na tungpa nga nagdiso ka riti dua pingping ko ti balikas. Ti ina ni Diomedes, Manong Robert. Agingga nga, dimteng ni Diomedes nga kasla Jack na puputan. Aping adda ka ngamin dito Sinayda. Anya ti umay mo rantain dito Diomedes mga asim. Amom nga. Bueno, amok nga amom nga sikat ti akin puto ti ade ti saklulok. Darakin lasan mo da ito, Diomedes. Pangasim. Tulungan na kuma. Pakaasik. Ngem kasla awan tinangeg ni Diomedes. Agingga nga inulit na digito ya linya ti balikas. Hamukit din no siyak nga talaga. Amo kaya no. Sakbay nga siya ket aggapu kay ti sabali. Wenno kalpasan kanyakket mapangkamanen ti sabali. Nagtitiponen dita. No arigem ket kaya riga mon ti nakiwar-kiwar a bugoong. Isu nga pangaasim. Sa anak nga riribukan may panggipit ti deta. Awan ti amok nga aramid ko. Wenno Jack masigurado no siyak wenno saan. Kinunana ket pimanawen. Simmoblat manen ti inana nga nagbalikas ket bugtakin na kon Manong Robert. Nangig mo ti sao ti anak ko? Haan na nga masigurado no iso wenno saan ti aking puto ti adday ti saklulom wenno si kugmo. Pinanawan na kan. So nga, dila mabalin? Pumanaw kan dito Amanganta. At dapit sa baling nga maaramid ko ken ka. Pangtati ina. Ininot ko tinagbalik. Kasla Jack mayaddang dagiti sakak. Manong Robert. Wen kabsat. Madayua kiti paraangan ti pagtaengan. Da Diomedes a nakaputot kanyak. Kabsat ko. Nakadayo akon iti pagtengan nga naggapwak. Marikna kon ti bannog ko, Manong Robert. Nakitak ti maysa nga waiting shed, kada iti igid ti kalsada. Ditoy nga ingkamang ko ti bagik. Napanak iti abay ti diding tapnon ti kasta, malingdanak iti dandanin lumnek nga init. Dito'y kabsat nga nagpanunutak. Masiligin ti rabi apo. Sa dino'y ti papanak. Sa dinungatan ti pagkamangak. Sa dino ti pagdagusak. Sinalsaludsud ko wenno inamamad ko iti bagik. No sa dino ti papanak. Aging kabsat nga napanunutak ti maysa nga sa anunay nga asileg nga kabagyan me nga adda iti sentro ti ili. Daytoy ket makikabkabagyan ka na kami. Mapanak yan ni nana dita. Agpakaasi akeng kuana. Agpakaasi ak makidagusak iti balay daure no agpat naglaeng. Kinon kunak Bimmalasiwa kiti kalsada, Manong Robert, ket inamang ko tinagkurusan. Ti ayan ko ang kalsada. Ken ti kalsada, nga umamang iti pagteengan, danana dita.
Nagasatak ta na danunak ni Nana Dita. Nga day ti sangot ti balayda. Nga maddadi kiti kakadwana. Nana, umahayak man. Oy, Dita, adan sa sangailim. Kuna di kiti sumagmaman o. Oh, sinayda. Api nga. Adda ka kin. Adda bit-bit mo nga bag. Kumusta ni nanang mo? Kumusta ti gayem ko? Ano kabagyak nga ni Ana? Kinunana. Nasaya at damit, Nana. O, anya ti maipaay ko? Mabaling ka di nga. Kasarita kayo iti uneg ti balayo. Nga awan di kiti sa baling at tao. Sige. Si Kapay. Makikabagyanak pa ilaka na kayo. Aglalo iti inam. Sige, sumrek ka. Umay ka. O na inak biit amiga ta. Adalay baga dati ubing. Kinunana. Idadda kami iti uneg ti balay. Inpudnok ti sasaadek. Wen kamsat. Inpudnok nga pinagtalaw dak datatang ken ni nanang gaputa masikugak. Anya nga mindetan nga inararamid mo sinayda. Api nga kasta tinagbanagam. Ket mom kadi nga nangato ti arapaap dagiti naganak ken kaag lalong na ken ni Ana nga inam. Kan kanayon na nga ibagbaga kanyak nga saan nabali nga agtuok ken agrigat da iti amam. Basta mapagturpos da kay ti kolehiyo. Nga maapay nga kasta ti inaramid mo. Nana, saan na ko man niya babalawen? Agpakaasi ak laeng nga iti deti ko mga agpatnag ket makiturugak diti balayo ta. Sumapulak to ti sabali apapanak. In pakaasik nga agar arubos di kiti luak. Saan na problema kanyak deta? No, kayat mo ti umyan dito balay. Angin. Sige. Alhalala. Agin na nakata. Pagawidet di gagayem kong kinamadyong ko ta. Agsarita taman. Kinuna naman nung Robert ket tinurungnan tiruangan ti balay. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag.
No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Awara na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tadami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor ang damit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Madamdama pa'y Manong Robert nalukib manen. Ti kalub tiri daw wenno rikep tiri daw. Ket ditoy nga nagsubli ti ayan ko ni Nana Dita. Sige. Oo may kasadyeta. Di bakante nga kwarto iti kusina ti pagyanam nga ron. Awam met ti bakante niya sa bali a kwarto. Sulaeng. Nagyaman ak ni Nana Dita. Simrek kami tinasawang kwarto, Manong Robert. Napintas met nga kwarto. Sunalaeng ta, awan ti comfort room iti uneg na. No maanusam dito'y kan. Ngem, ti usare mo na ang comfort room kit. Detadda dita likod ti kusina. Tadamit comfort room dita. Uy, Nana, thank you. Agyaman ako, nay. Saan kan di agsangit? Saan ka nga agsangit gagangay laing ti biyag ti tao deta. Addalat ta digiti dumte nga problema. Addalat ta digiti di mapakpakadaan nga parikot nga mangduprak ti biyag. Sige ta mapana ko nagluto ket no sumangpet digiti anak ko ken tilakay ko. Wen Nana, may katulungan. Rimwar kami nga rod nga dwa iti mismo nga pagteengan wenno mismo nga kwarto ket tinurong min ti ayan ti paglutuan. Inruar na digiti maluto nateng ken addamet karne. Gaputa mukmet ti mangluto iti nateng inyo prisirkon nya siya kon ti agluto. Lamang nga rod ket nabannugak nga nakimadyong sakit naabakak pay. Kinunana no pa'y kastag, tugtugawak lata dito, ita. Banbantayan ka. Rigatin, no, madatnyan da ka, digiti, duwang anak ko nga, awan ti kaduam dito, yung mga tamabaing ka, aglalo ti asawak. Rinugyak nga rod tinagluto, bayat nga nakatugaw ni Nana Dita, iti mismo nga abay ko, Manong Robert. Bayat ti panangkudkudit ko kaditi paglutuan. Jak na pengdan ti pan nakaligip ko iti balay me. Ngano ti kastoy nga oras ket dayto iti trabahok. Ti agluto. No sangsangpet ko nga gapu ti eskwela ibaonnak ni Nanang agluto. Kasla umawaweng ti balikas ni Nanang kanyak. Sikaman langin ti agluto si Naida ket nabannuga ka ng tulong kinitatang mo iti bangkag. Nasakit di bagbagi kanak ko. Masansan deta nga balikas ni Nanang kanyak. Naragsakak tumet Manong Robert nga mangubra iti paubra na kanya kaglalo ti panagluto. Tangamin makitak to ti inak. Nga nasimbeng ti panaginanana. Nga kas ti makitkita kita ken ni Nana Dita kabsat.
Naisagana kun ti amin para itilutwek anateng. Edi sumangpeten ti maysa kaditi anak ni Nana Dita. Daytoy ket agubra iti bangko. Manong Robert. Aywen gayam. Isu ni Dita, anak ti distant relative ko dita baryo. May nagkamang dito ita dati problema na isu nga isun ti pinagluto. Okay. Naimas met lahing ti lutom, anya gayam tinagan mo? Kinunana? Senayda manang. Si ka DJ isistoryaen ni mama nga anak ti distant relative na dito baryo nga agad-adal. Uwen manang sarde nga kun. Apay met. Saan akon nga simungbat ket ni Nana Dita ti simungbat iti anak na. Ada problema na. So nga, saan mo nga untunin pa eh? Ay, sige. Tinurong na ti refrigerator ket inruar na ti bute ti danom. Napan iti ayan ti pagipanan iti baso. Nangalat ti baso ket kinargaan na deto iti danom sa minom. Pimanawin iti ayan me ken ni Nana Dita. Simmaruno nga simmangpet ti anak na nga agad-adal, Manong Robert. Inyam amunak ni Nana Dita. Ngem kinunana amalasin nak. Di ba, di kasto nga pagadalan, ti pagadalam? Uwen. Ngem, saan ako niya sumsumrek? Nasurukin na makalawas. Apay, kinunana. Saan mo nga untunin pa'y? Ada problema na. Gusto king kadetan. Kinunamanin ni Nana Dita. O anya nga rod? Agnite ka dito'y balay? Nasayat mit no agnite ka dito'y balay ta adakat ka dwa ni mama. Uwe, nagnite pala dito eh. Sungbat manin ni Nana Dita. Manong Robert, timanaw manin. Ti anak ni Nana Dita ket napanitirwar ti pagtenganda. Naudi nga simmangpet ti asawa na ngagtrabaho. Iri pangopisina anti gobyerno, Manong Robert. Dita nga nagdamdamag met nga kas ti panagdamdamag diti duwang anak na. Ngem ni Nana Dita tinangsungbat ken kwa na. May samit ti balikas na nga kinunana nga numaanusak laengot kano ti agyan. Ket agyan na kiti balayda. Napyala kanu nga adakad kadwa ni Nana Dita. Ken makadwa na kadagiti trabaho, iti uneg ti balay. No awatek paggugustuda nga agyanak iti balayda, tapno agkadakadwa ni Nana Dita, ken makatulong akken kwa na kadagiti trabaho ti uneg ti balay, Manong Robert. Papagayam san tayo nga mailipas nga ibasa deti surat ni pagayam tayo Zenaida. Anya ti agbalinagasat na iti pagtengan nga nagkamangan na. Tisikog na. Anyan tumet iti agbalinagasat na. Maianak na kadidetoy. Padaanan ninto nubigat ti may kadwa nga paset wenno pa nakaibasa deti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag kinayat. Ti pagayam tayo nga ni Zenaida. Dito nga rin niya recap mi di sa bali payagundaway ti programa tayo tinapalabas. Dari di pagayam yon ni Robert de la Cruz kinadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes tayo amin sa kapada, agyaman kam ting kay panagdingeg ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa.
Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.